Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 13 tarík, 9 mac, 2021, añí Nur Fatrikilla, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé. Torbiyot ebbódde gom no, dua goríyo bekkúnore, bekkúne. Hás gorí dua hoóde cis yían loi kismot bodoli de de Allar mazé. Étalla bekkúnore duar aros. Torbiyot beci háraf. Moot hoóde yían Allar goríbare hotókkonot hoó biccác nái. Nurul Amin bái gelgói. Ar zaito hotón bekkún zaiyum bái. Étalla. Aziya Aung San Suu Kyi'r saikor din. Indonesiar Rohingya ziín niki ikká tikká hodún neeli teeli dar, iín óilde furan hotá. UN or mazé ucco mothore kobul goríbolla hortal. Gaiyongo hoódde yíanor mazé 70 zon manúic, sai kounsir, military kounsir manúic moijjé, ítarar PDF, CDF inor 17 zon enkor, aziya aró tin sair zagar mazé pauk fúçafúçi óiye, pauk óiye mo hoódde eriya, fúçafúçi beci óiye. Mamra Sengri fara hoódde yíanor mazé Rohingya 12 zon e bagiye dóri niyói. Dui tin din, sair dinor. Baki aij foijjonto aijjó ezzonó eri no de. Rohingyattí thaimodho laibo né no laibo, Rohingyaye ehón hoi faribó mozbut goríyore. Thaimodho hoódde íba laibo né náki no laibo, ehón hoi faribó mozbut goríyore. Kiyá? Mogottí thaimodho asé dé, hítara bol goríyore kessú ekkán gorí faredde. Rohingyattí beci zorurot, ankorib aró beci zorurot forit fare zattiyattí. Zehón uggúa Rohingya thaimodhor birud no gorí, hítarar opozit no gorí, ruddó gorí solo, mani borabor gorí solo, faida óibo. Héçe bútor goliyóre sistemore bano, faida óibo. Kiyá? Mog bagi. Hás gorí Sengri fara hoódde yían zaga eddhíkka. Musolman ekka gorí dure. Ar endilla edhíkka edhíkka fara asé dé inore 2012 lóti beci zulum gorí aiyér dé. Beci furai felar dé asé. Te étalla ín kiyór bol? Thaimodho ókkolor bol. Mog military, Mog thaimodhor bol. Étalla tará gorí faredde. Rohingyattí thaimodho beci zorurot, muúntu aró beci foribó dé. Ehón foijjé dé inde hoó no fore dúl sera. Muúntu aró beci foribó dé. E sular mazé zorurot foribó dé ottót. Yá zudi engori birodita goillé, hé sular mazé tuaibolla no táibo. Zeén 2012 mazé Asomor Moge dhak mari mari óire hoiyé, "Ó Rohingya ókkol, tuáñrar uore uggúa dhoóñr mosibot aiyér, toratori tuáñra path bano, path nelo, path cúru goró. Tuáñrar uore uggúa." Asomor Mog ókkole guzori guzori hoiyé, "Tuáñrar uore uggúa dhoóñr mosibot aiyér." Fottí Rohingya lidar ókkolore beci issá, telifón mari mari zanaiyé dé óibo, hóboror zoriya buzá zar, bekkúne hóbor aner. Zanaiyé dé yíano hás. Tuáñrar uore mosibot aiyér, 2011 10 mazé beca beci. Bekkúnore, bekkúne zanaiyé, tuáñrar uore mosibot aiyér, tuáñrattú honó fouj bati nái. Tuáñra mosibot hínottú basi faribólla toratori fouj bano, toratori uggúa sistem bano. Hár gorure hono dúa der. Dúrai loi zaiyóre 2012 mazé sibi dóri. Ziyán rajdán Rohingyar átot accíl, átottú hári loi félaiyé, Aikkaf cóor. Bút hári loi félaiyé. Sistem bekkún hári loi félaiyé, tura bohút, tura bohút ziín accíl, bekkúnore. Hone? Moge. Hone? Moge. Bormar bole. Moge. Toi añára buzdil ókkol, gom gom hotá, bana mulukka mulukka hotá, añárattú buzdil ókkol, iín goillé en óibo falla, uún goillé on óibo falla, uún goillé on óibo falla. Añára intú dóñk dile untú manúic mari félaibo falla, moot, hoiyat moot, Allar átot. Rohingya, bekkínottí zanon sá. Mogor ki óibo no óibo en hoódde ar Allaye rit firai di fare. Hone ki cis yar no gore, follow no gore. Etto boro mosala óibo din. Diyan rajdán, ekkep cóor. Musolman nela di tará ók cók goríbolla, tará musolmanore aij foijjonto refugee bekkún bon gorí félaiye. Hélla Cokpur, Fattirkilla, Mamra, Gagura. Toi cis inore yalota oinno oinno koum ókkole, óde bonduk party ókkole zanail, Rohingya tuáñrar uore zulum aiyér, zulum aiyér, zulum aiyér, kiyal no gorí de tolla zulum in óiye de. Lekin ehón uggúa héndilla ar uggúa beci mukamuki óiye de. Só, zin 10 zon loi zargói, fañs zon loi zargói, tin zon loi zargói. Mane, dui zon loi zargói, ek zon mari féler, ar zon azai féler, ar zonoré diyan gorí féler, ar zonoré ziyól di féler, homai. Yattú bare mosala aró aiyér de. Inde curuwat, curuwat hoóde in beci hálka cis loi ore hoóde. Yattú bare mosala aró aiyér de. Foira bazar tulatuli. Kammon sei hoóde, zeçé niki nosol hótom goijjé, ede niki cleansing goijjé. Héndilla mamela ókkol ói aiyér de, óibolla buli ore muúntu beci muu diyé de. Muúntu beci muu diyé de. Kiyá? Militariye hítara koumoré, Borma koumoré militariye marer, militarire Borma koume marer. Mok koume haré maribó? Hítara ethnic clean goille añáráre clean goríbo de Mok koume. Nemre cálare goríbo de. Ene? Toi utarar bazadi añárar gán cúru goríbo de tará. Ke yián to 4-5 din age, 10 din age, fottí part ókkol dakiyóre Min Aung Hlaing-e Ruáingga ze honó ezzone kobul goríba, golíba gái. Fottí partoré dakiyóre hotá yián hoiyé dé. Statement loiyé, habos loiyé guñça parti ókkolótti Ruáingga nái. Asé dé yián nohoibá tuáñra totule. Nái baade asé dé nohoibá. Yián hunikor galottú nofúniba. Habos do, stamp do. Ene, to cisí yián loiyóre, military loi Mok loiyóre mil háiye dé, uggúa dé hétalla, híyanor bore loiyóre, híyanor bol loiyóre, añáráre ócuk goríbo dé. Añárattú dé hone ene loi no faribá, agottú manúic fúrai gilé goi. Añára ítarare handiyé handiyé, añárattú edún manúic mari félaiye, edún manúic mari félaiye, tulatuli só. Guzuri farir dé, tulatulir manúic ar aní farir. Andangor manúic só guzuri farir dé aní farir. Gudamfarar manúic guzuri farir dé ar aní farir. Yíaiyó andar gua raitta aiyóre, urussul goríyóre, oul fatari goríbo dé híyanor uore, gom gorí uñciyar goríyóre, kéla goríbo dé híyanolla. Guñça koum tíyatti thaimor bicí zorurot óiye. Endilla gorí 10 zon, fañs zon, hát zon Ruáingaye tarár koumoré hottó 10 zon, hát zon logiyé dé asé, aij foijjonto logiyé né, no loiza. No loiza. Lekin Mogor loizar dé híyanor uore udda ettefak. Ruáinga kissú manúic 10 zon loizar goi, osubida nái. Lekin Ruáingaye kissú nogoré fán, Mogor loizar goi mari felok goi. Ruáinga honó lorosoror nesai. Agagura gorí felaiyum, hóbor diyóre. Ruáinga kissú lorosoror nesai, agagura gorí felaiyum, hóbor diyóre. Mogor loizar goi 10 zon, honó forok noforé. Indonesia zaiyóre manúic ek sammon óijje, dui sammon óijje, 200 óijje, ín furan hotá. Ítarattú kúci ladde zar, morer, baser. Ín honó sual nogorér. Tóile NLD mazé aziya Aung San Suu Kyi re sáik goríbar mamala diyan loiyóre sáik goríbo aziya. Ekkán óiye dé korona biyaramoré fok goijjé. Korona biyaramor mazé lockdown accíl, íbaye lockdownoré báinge. En hoiyóre ekkán diyé, mani íbaye hókum no mane. Ar ekkán óiye dé ki license sára cutlass motlass hoódde inre license sára kessú sis íbar górot faiyé. Edin yíanoré aijja cénamo goríbolla, pressure goríbolla buli aró kissú. Toi e nottór mazé Aung San yíani hoódde añáttu matá gúrar aijja no faijjum. Íbattu matá gúrar bóle. Tétalla no fare. Muúntu aró ekkán tinnán loiyóre goríbo en hoór eri. Ehón zibá mamala solér. PDF, CDF, NUG. NUG e CDF, PDF ólar loi kélar. Ítara yó NUG r loi kélar. Kiyá? CDF ola, PDF olar uore hítara héçe marer, dórer, haçer, ezzon ezzon urusul gorér. Gorédde hían bana tarár gaore foribó bóliyoré NUG olaré. Tuáñra de añáráre support gorór, mane, tuáñra elan do. Tuáñra elan do. Mamela yíanor mazé bazíle tuáñraó bazó fán, añáraó bazí fán. Mojburon. Mojburon NUG, NLD, EAU geta ze asé, tattú elan diya foijjé. Bormar mazé dec zattú ziyán asé, yían loiyóre toratori neeliyóre decóre azad goró, mukto goró, dec basó, en hoiyóre. Kiyá? Uitará itaráre loi kélar, PDF olaré loi, NUG e, NUG re loiyóre PDF ola kélar, ek party re loi ek party. Kiyá? Buthur gorí itará gom ói gile gom ottor uitará dhainsun, hítara gom ói gile gom ottor hókum óile itará dhainsun, hétolla duní party miliyóre gorér. Kiyólla gafuribó de ki? Añárar guñça zattí attíyo, añárattú yó héndilla ekkán point. Itaráre yó kélai di, Mok koumoré, Borma koumoré yó kélai di, hoikká zait fari. Bana tará añáráre loi kéladde na. Ar añárattú neta beci ói giyói, ham goróinna homi giyói, hotá dóinna beci ói giyói. Te hé hísabor uore ekkán faidar hamor mazé dhakile 17,000 manúic foóñti dúmre. Lekin ekkán faitar hamor mazé dhakile, koumolla bondukor hamor mazé dhakile, 17,000 manúic foóñti ficcá zagói. Hétolla taratari kucíc gorí, añára yó hon posiconor mazé zai fari, só, kiyá, momikká aiyédde hálot ibá tuthile zuit nái. Aste aste hótom gorí féler. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.